Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fānau mo e ngaahi makapuna ʻo houʻeiki. Tapu atu kia Haʻa Tauhi Fonua. Tapu foki e kau taulaʻeiki mo Haʻa Fakaʻulungatonga. Pea kole ke u fakatapu pea mo e ongo ʻeletā, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻoku angamaheni he toutou meʻa mai ʻi heʻetau polokalama ako lēsoni pe ko e ako folofola, pea mo e Siasi ʻAhofitu teuteu atu ki he Hāʻele ʻAngaua ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai e fiefia mavahe ʻiate au ʻi he efiafi ni ke u ʻoatu e talitali lelei, pea mo e talitali loto māfana ki he laumālie kotoa pē ʻoku tukuange hoʻomou ngaahi femoʻuekina ka mou meʻa mai ke tau kaungā fanongoa ʻa e tākiekina pea mei he folofola moʻui ʻa e ʻEiki ʻi he lēsoni faka-Sāpate ʻoku ʻomai he uike kotoa pē ke fai ki ai ʻa ʻetau tokanga. Fakatauange pē ʻe hoko e tākiekina ʻe fai he ongo ʻeletā he houa ko eni, ʻo tāpuaki kiate kitautolu mei he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo e ope ʻoku mou meʻa mai pē mei ai. Fiefia foki he houa ni ke u talitali lelei ʻa e takilotu ʻo e vāhenga ngāue Leopote, Tēvita Maʻa, ʻoku lau ko e tāpuaki hoʻo fakafaingamālieʻi ho taimi ka tau kau fakataha he ako lēsoni ʻo e uike ni. Kae ʻumaʻā e talitali lelei foki e taki fakalaumālie ʻo e Siasi Ngalutuku ʻi Palataisi, Tasimēnia Maka, ʻi heʻetau kau ʻi he ako lēsoni ʻo e uike ko eni. Lotu pē ia ʻe tāpuekina kimoua ʻe he ʻEiki mo homou ongo fāmili ʻi he tataki mo e vahevahe ʻe fai he lēsoni hono fitu ʻi he uike ni. Kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoatu e fakaafe, fakamolemole pē Tēvita Maʻu, takimuʻa kitautolu ʻi he lotu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻofa lahi ʻa e ʻAfiona. Ko e moʻoni ʻoku kimui ke mau lea, ke toka ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Kae ʻikai ke ngata ai, ʻoku ke toka ʻafioʻi ʻa e ʻuhinga ʻoku ʻamanaki fai ai e fakatangi ki hoʻo ʻAfio. Koeʻuhi ko ʻemau ʻiloʻi kimautolu, ko e efu, ko e tangata pē, taimi lahi ʻoku ʻikai ke mau malava ke mau makupusi ʻa e loloto pea mo e kakano hoʻo folofola. Ka koeʻuhi kuo ke ui kimautolu ke mau hoko ko e meʻangāue ʻa e ʻAfiona. Tuku pē muʻa ʻEiki ke mau kolea fakamātoato ho Laumālie, ke hoko ko homau takaua, ke hoko ko homau tokoni ofi, ke fai homau fakamaama, ke fakaleaʻi kimautolu ʻo fakatatau pea mo ho finangalo. ʻEiki fakamolemole, tuku pē muʻa ke hoko mai ho Laumālie, ke hoko pē ia ko e takimuʻa, mo e faiako, mo e fakamaama ki hoʻo folofola, ka tuku pē muʻa ke mau muiaki pē ʻo hoko ko e unga ngāue. Mo e tāpuekina kimautolu hono kotoa, pea pehē mo kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai. Tuku pē muʻa ke hoko e ngāueʻanga ʻo e houa ko eni ko ha tāpuaki ʻo ʻemau moʻui he ʻilo pau ʻoku ke kei ofi mai pē ke fai homau akonekina ʻo fakafounga ʻi hoʻo folofola. Pea tāpuekina kimautolu kotoa ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ʻEletā hono tataki kitautolu ʻaki ʻetau lotu. Pea ko e fatongia mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, ʻoku mo fili ke mo kau mai ki ai he uike ni, hono tākiekina e lēsoni faka-Sāpate. Ko e ako folofola ʻo e uike ni, ʻoku fakakaveinga ia ʻo pehē, rest, relationship and healing. Pea kapau te u fakalea ke faka-Tonga ko ē ʻaʻaku pehē, mālōlō, pe ko e fiemālie, tauhi vā, pea mo e fakamoʻui. ʻA ia ko e ngaahi faʻunga fakakaukau ia ʻe tataki ʻaki kitautolu ʻi he lēsoni ko ē ʻo e uike ni. Ka kimuʻa ke tau aʻu mai ki he lēsoni hono fitu, te u ʻoatu e kiʻi faingamālie nounou pē ke mo taki miniti mai pē Tēvita kae ʻumaʻā Tasimēnia. Vakai ange ki he lēsoni ʻoku tau situʻa mei ai. Ha meʻa ʻoku mo mahuʻingaʻia ai, ke fai ki ai e tokanga, kimuʻa ke tau hiki he lēsoni ʻaho ni. Kamata pē meia Tēvita, pea tau toki ʻalu kia Tasi. Mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau ki he faingamālie. Tuku pē muʻa ke u ʻomi pē ha kiʻi konga ʻe ua ne ne laveʻi ʻeku moʻui pea mei he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi. ʻUluaki pē fakakaukau, ʻoku ne ʻomai ko e fāmili ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. He ko ʻeku fakalea ko ē ki ai ʻoku ʻuhinga pehē ko e meʻa ʻa e ʻOtua he naʻe ʻikai ke ke fili koe ki ai, pea ʻikai ke u fili au ki ai. Ka ko e fokotuʻutuʻu ia pea mei ʻolunga. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e tuʻunga ko ē tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻe hoko, ʻe kei fāmili pē fāmili ia. Tatau ai pē pe te ke kovi mai koe, pe te ke koloa lahi ʻo tuʻumālie ʻo aʻu ki ʻafē, pe ko e hā hono faʻahinga tuʻunga. Ka ko e tuʻunga ko ē ʻo e fāmili kapau ʻoku ta tokoua te ta kei tokoua pē taua. Ka neongo ai pē pe te ke fai kovi kiate au, ka ko e tuʻunga ko ē ʻo e tokoua ʻikai ke u toe pule au ki ai. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ko ē ki ai, ʻoku ʻa e ʻOtua ia. ʻI he fakakaukau pē hono ua, manatuʻi ko e kapau ko e meʻa ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e faʻahi ʻe taha ko ʻene ngāue pē ʻana ke veuveuki. He ko e taumuʻa ngāue pē ʻa Sētane ke veuveuki. Pea aʻu ai pē ki he tāmate. ʻI he taimi tatau pē te tau sio ki he loto e fāmili, neongo ko e fuʻu tuʻunga fakaeʻotua, ʻoku kei ngāue pē ʻa Sētane ke ne ʻomi e ngaahi fakakaukau kovi ki loto ki he fāmili. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ko ē kiate au, ʻoku ʻikai ke lava e ngaahi fakakaukau kovi ia ke ne ikuʻi ʻa e lelei, he ʻoku kei ngāue pē ʻOtua ia ke ne pukepuke e ngaahi fakakaukau ko ia. Pea hangē pē ko e konga ʻi loto he veesi lauloto, ʻoku ou mahuʻinga ia ai ʻoku pehē hono fakalea: Vakai, telia naʻa takiekina foki ʻa kimoutolu ʻe he hē ʻo e kakai faikovi. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate au ke tau hanga fakatokangaʻi ke ʻoua muʻa naʻa hoko e ngaahi fakakaukau kovi ʻa ha niʻihi ʻo aʻu ai pē ki he fāmili, ke ne hanga ʻo takiekina mo kitautolu ke tau hē pea mei he moʻoni kuo hanga he ʻOtua ʻo fakakoloa kitautolu. Mālō. Mālō ʻaupito, mālie lahi ʻa e fakafoki kitautolu ki he manatu pea mei he takiekina ʻo e lēsoni ʻo e uike. Tasmania? ʻIo, ʻoku ou fakamālō pē he fakamālō ʻo moʻoku. Pea kole pē ke u hūfanga pē he fakatapu kuo ke ʻosi ʻoatu, Faifekau. Kae hao atu e motuʻa ni pea ʻoku ou kole fakamolemole atu pē ki he kau ako lēsoni. Kapau ʻe ʻikai ke lava e motuʻa ni ʻo makupusi ʻa e ngaahi fakakaukau mo e ngaahi fehuʻi ʻe ʻomi ke fai hono tali, pea tuku pē ki he Laumālie ke ne hanga ʻo fakakakato. Ka ko e fehuʻi ʻoku ʻomai kiate au ke u fai muʻa kiʻi fakamatala ha meʻa ʻoku mahuʻinga ki he lēsoni ko ē uike kuo ʻosi. ʻIkai ke lōloa, ko e kiʻi fakakaukau pē naʻa ku mahuʻingaʻia mei he lēsoni uike kuo ʻosi, naʻa ku hanga ʻo sio ko e lēsoni ko ē uike kuo ʻosi naʻe fekauʻaki ia pea mo e fāmili ʻoku maumau. Mo e fāmili ʻoku maumau. ʻA ia naʻe talu pē mei he kamataʻanga, meia ʻĒpalahame, ʻo haʻu ai kia ʻAisake, haʻu ai kia Sēkope, pea tau talanoa leva kia Siosefa he uike kuo ʻosi. ʻA ia ko e fili ko ē naʻe fai ʻe Sēkope, ʻe Siosefa. Naʻe hoko e fili ʻa Siosefa ko e meʻa mahuʻinga ia naʻe lava ke u ako ai. He ko e mahuʻinga ko ē ʻene fili, ʻene ngaahi fili ko ē naʻe fai, naʻe lava ai ke hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Tēvita Maʻu, ʻEletā Tēvita Maʻu ki he veesi lauloto. Naʻe hanga heʻene fili ʻo takiekina ai ʻa e fāmili, ke nau hanga ʻo liliu ʻa e fāmili kuo maumau ki ha fāmili ʻe malava ke maʻu ai ʻa e nonga mo e fiemālie. Ko ia pē Faifekau, mālō. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e ongo ʻEletā ʻa e fokotuʻu fakakaukau. ʻOku hanga he fakakaukau ʻa Tēvita ʻo fokotuʻu e fakakaukau ni kiate au. Kapau naʻe ʻikai ke tau fili tautolu ke tau kau ki he fāmili ʻoku tau kau ki ai, tā ʻoku ʻikai ke haʻatau totonu ke tau fili tautolu ke tuʻusi tautolu mei he fāmili ʻoku tau kau ki ai. ʻĒmeni. ʻUluaki e fakakaukau. Fakakaukau ʻoku ʻomai ko ē Tasi ʻoku mālie ia ʻaupito, ʻaupito e ongo ʻEletā hoʻomo fokotuʻu fakakaukau. ʻE malava ʻe au, neongo ʻa hoku tukufakaholo fakafāmili, kapau ʻoku ʻalunga hala ʻa ʻene haʻu meia ʻĒpalahame kia ʻAisake, Sēkope, kia Siosefa, te u lava hangē ko Siosefa ʻo fili ke inu melie ai ʻa hoku tukufakaholo. Lau ia ko e tāpuaki. Ongo ʻEletā, fakamolemole pē te u fai e kiʻi meʻa mavahe he houa ni, ka tau toki hoko atu ki he lēsoni e uike ni. ʻOmai pē ha kiʻi miniti maʻaku. ʻOku ou maʻu he ʻaho ni e kiʻi faingamālie pea ʻoku ou kole fakamolemole atu kiate kimoutolu meʻa mai he ope. Kapau ʻoku ke meʻa mai ki he lēsoni he houa ni, tuku mai kiʻi miniti ʻe taha ko eni ke u fai ai ha lotu mavahe maʻa e fānau ʻa e toko ua ʻoku fokoutua. Pea ʻoku ou loto pē ke u ngāueʻaki e hingoa. Naʻe ʻikai ke ʻilo ʻe Tasi ia ʻe fai e fatongia ko eni, naʻe ʻikai ke tā mai ʻe Tasi kiate au. Ka ko Taleta, foha ʻo Maka, pea mo hono hoa, pea mo ʻena fānau ʻe toko ono. ʻOku fokoutua e ongo mātuʻa, pea fakamavaheʻi naua mei he fānau. ʻOku ʻi ai foki mo e fāmili ʻo Tinitini ʻi LA pē, ʻoku fokoutua ʻi he ngaahi fokoutua fakatamaki ko eni ʻoku hoko ko ē ʻi he taimi ni. Ko ia te u fai e lotu mavahe kiate kinautolu ʻoku siʻi fekuki pea mo e faingataʻa. Pea taimi ʻoku ou lotu ai, kapau mou meʻa mai mei he ope, tau hiki hake e ngaahi hingoa ko eni, ke ala mai e nima ʻalamaite ʻe fai fakamoʻui e ʻOtua, ʻo ʻomi kiate kinautolu ʻa e moʻui. Ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku mau falala taʻetoeveiveiua ki ho mālohi. ʻOku poleʻi kimautolu ʻe he ʻAlo, ke tatau ʻemau tui mo e tengaʻi mūsita. Ka mau lava noa pē ʻo hiki, ka mau lava noa pē ʻo tala. Ko e vivili eni ʻa homau loto. Kuo ke fakakoloa au ko e faifekau ʻo e ongoongolelei. ʻIkai ha ivi pe ha mālohi, ka ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku ou kole hoʻo fakamoʻui ke ʻia Taleta ia. Hoa. Pea mo e fānau. ʻOku ou kole hoʻo fakamoʻui ki he hoa Tinitini mo Tinitini. Pea mo e fāmili. Ko e toʻukupu fakaofo. He ko e ʻānau ia ʻa e fāmili. Ke mau mātā toufeiva ʻa e fai meʻa lava ʻa e ʻAfiona. He mau sio ki ha moʻui ʻoku lelei. Tāpuekina mai ʻa kimautolu, tāpuekina ʻa kinautolu, ʻo haʻi ʻaki e mālohi ʻo e ʻofa faka-Kalaisi. Kapau ʻe pehē te mau fiemālie kotoa ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. ʻOku makatuʻunga lelei pē ʻa e hoko mai ko ē ʻetau lēsoni ki he uike ni. Kaveinga lēsoni fitu. Rest, relationship and healing. Fiemālie, pe ko e mālōlō, tauhi vā, pea mo e fakamoʻui. Ko ʻetau veesi tefito, ʻoku hā he tohi ʻa Sēnesi 45 mo e veesi 5, ʻoku pehē ni hono lau he lea faka-Tonga. Pea ko eni ʻoua naʻa mou mamahi, pe ʻita kiate kimoutolu. Koeʻuhi ko hoʻomou fakatau au ki heni. He naʻe fekau au ʻe he ʻOtua, ke u muʻomuʻa ʻiate kimoutolu, ke fakahaofi hoʻomou moʻui. Tuku muʻa ke u kiʻi lau atu faka-Pilitānia, ʻoku ou kiʻi mālieʻia ange he fakakaukau ʻoku ngāueʻaki faka-Pilitānia. But now, do not therefore grieve or angry with yourself, because you sold me here, for God has sent me before you to preserve life. ʻOku ou kiʻi toʻo vave pē ongo tangata fakakaukau eni ē. He ko e liliu ko e faka-Tonga ia ko e fakamoʻui. Ko ʻetau ngāue ko e foʻi lea ko e preserve, ko e fakatolonga. Ke mahino ko e motuʻa ko eni ko e fakamoʻui, ko e meʻa ʻoku ʻoatu he taimi pē ko ia. Neongo e fakaakeake. Ka ko ʻene tānaki mai ko e preserve pe ko e fakatolonga, ʻe lōloa atu ia. Pea ʻoku ou saiʻia ai. ʻOku ou saiʻia au he preserve. He ko hotau tufakanga foaki eni ʻe he ʻOtua. Ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ia. Te tau maʻu ʻa e nonga fiemālie, ka tau ka fakaongoongo. ʻE tonu ʻetau tauhi vā, ʻe tupulaki ʻetau moʻui ʻo tolonga ʻo fuoloa. Ka tau ka talangofua ki he fai tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ki heʻetau moʻui he hala fononga. Tēvita, ko e fakakaukau ʻuluaki ko ē he ʻaho Sāpate, ko hono kaveinga ʻoku pehē ni. Facing the past. Pe ko hono fakalea ko ē lea faka-Tonga, fehangahangai mo ho kuohili. Fakatalanoa mai ange ki he taimi naʻe fuofua feʻiloaki ai ʻa Siosefa pea mo hono fanga taʻokete, pea ko e hā ʻene meʻa naʻe fai mo hono ʻuhinga. Tēvita. Mālō ʻaupito Faifekau, pea tuku pē muʻa ke u takai fala pē he fakatapu kuo ke muʻaki. Ko e fakakaukau foki ko eni, ʻoku hā ia ʻi Sēnesi vahe 42. Ka ʻoku ou fie kiʻi foki siʻi pē muʻa ki mui, ki he vahe 41. Kapau te tau hanga fakatokangaʻi, ne ʻosi fakatoka pē ʻi loto ia ʻa e tuʻunga moʻui ʻa Siosefa ke laka mai ʻaki, ke haʻu ke fetaulaki pea mo hono fanga taʻokete. He koeʻuhi ko e vahe 41 veesi 51 pea mo e 52, ʻoku mahuʻinga kiate au. He taimi ko ē naʻe fanauʻi ai e ongo foha ʻe ua ʻo Siosefa. Veesi 51 ʻoku ne fakahingoa hono foha ʻuluaki ko Manase. Pea ko ʻene fakaʻuhinga ko ē ki he ʻuhinga ʻa Manase pehē, kuo tuku ʻe he ʻOtua ke fakangaloʻi ʻeku ngaahi mamahi, pea mo e fale kotoa pē ʻo ʻeku tamai. Kapau te mou hanga fakatokangaʻi kuo ʻosi hanga ʻe he tokotaha ni ʻo fakatoka hangē ko e meʻa ko ē naʻe lau, ʻo fokotuʻu hono vā mo e ʻOtua ke muʻomuʻa ia. Pea kuo ne fakakaukau ke ne hanga ʻo tukuange ki mui ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe fai mai ai, pe ko e hala fononga naʻe fou mai ai. Kuo ʻosi fakakaukau pē ia ʻi muʻa, heʻene tuʻunga ko eni, teʻeki ai ke fetaulaki ia pea mo hono fanga tokoua, ʻosi fakatoka pē ia e fakakaukau ke ne hanga tukuange ki mui. ʻIkai ke ngata pē ai, ko e veesi hono 52, ko e foha ia hono ua, kia ʻIfalemi. Pea ne ui ia ko ʻIfalemi, pea ne hanga leva ʻo ʻuhingaʻi eni ʻo pehē. ʻI he fakalea he veesi 52, he kuo ngaohi au ʻe he ʻOtua ke u monūʻia ʻi he fonua ʻo hoku tautea. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate au he ongo veesi. ʻOku ʻikai ke mamaʻo ʻa e fakalea ko ē, ko e likupuʻi lea ai ʻoku tatau. Ko e veesi 51, kuo tuku kiate au ko e foʻi lea ʻe he ʻOtua. Ko e veesi 52, kuo ngaohi au ʻe he ʻOtua. Kapau leva te tau sio ki ai ki heʻene tuʻunga ko ē ʻo e vā ʻo Siosefa mo e ʻOtua hangē naʻa tau sio ako pē mei ai. Talamai, naʻe ʻia Siosefa ʻa Sihova ia, pea ko e meʻa naʻe monūʻia ai e meʻa kotoa pē. Pea ko e ʻuhinga ia ʻeku fakalea ko ē ke u foki siʻi ki he 51, ki he vahe 41, veesi 51 mo e 52, ke ne hanga ʻo talamai kia tautolu e tuʻunga moʻui ʻa Siosefa kimuʻa pea nau toki fetaulaki mo hono fanga tokoua. Ka ʻi he taimi ko ē naʻa nau fetaulaki ai, ʻoku talanoa e Sēnesi 42 veesi 7 ki hono 20. Ka ʻoku mahuʻinga kiate au e kiʻi kupuʻi lea ko ē talamai naʻa nau fetaulaki, ko e veesi 8 ʻoku pehē ni hono kupuʻi lea. Naʻe sio ʻa Siosefa ʻo ne ʻiloʻi hono fanga taʻokete, ka naʻe ʻikai ʻiloʻi ia ʻe hono fanga taʻokete. Ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga ko ē kiate au, ʻe Pelikani, ko e sio ko ē ʻa e tokotaha ko ē, kuo ne ʻosi fakakaukauʻi pe fakatoka ʻa e fakamolemole hono loto, ʻoku ne sio pē ʻo ʻiloʻi hono tokoua. ʻIkai ko ē, te ke sio pē koe ki he tokotaha ko ē, heʻikai ke sio atu ia, ke ne manatuʻi ʻenau fai kovi, pea masi, ko fanga tokoua fai kovi ē, pe ko hoku fili ē. Ka ne sio atu pē ʻo ʻiloʻi, ko hono fanga taʻokete. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ko ē ki ai ʻanenai, ʻoku kei tokoua pē tokoua ia, he koeʻuhi naʻe ʻosi fakatoka pē ia ʻe he ʻOtua ʻi loto ʻiate ia, ke sio atu pē pea ne ʻiloʻi hono fanga tokoua. Koeʻuhi ko e fanga tokoua naʻe tupunga ʻikai ke nau ʻilo ia, he kei takaloto pē ia nautolu ia ʻa e ngaahi faingataʻa ko ē mo e meʻa naʻa nau fai. Pea ko e feʻao ia mo e faʻahinga meʻa pehē, ʻe feʻao pē mo ia ʻo kiʻi fuofuoloa. Kae kehe, hangē ko e fakalea ko ē naʻa tau kamata ʻaki mo e fakakaukau, ko e ʻOtua, ko ia ʻoku ne malava e meʻa kotoa pē. Ē? Pea ʻikai ke ngata ai, kapau te tau sio ki he fakakaukau, ʻi he ō mai ko eni ʻa e fānau, pe ko hono fanga taʻokete, ko e ʻuhinga, ko e kumi moʻui. Ko e fuofua sio ko ē ʻa Siosefa kia nautolu. Mahalo pē he ʻikai ke tautolu, kapau ko ʻetau sio ki ha kakai naʻe fai kovi mai kia tautolu, ʻikai ke tau fuʻu lava tautolu lau ko hotau tokoua. Ka kia Siosefa naʻe kei tuʻu pē e fanga tokoua ko ē. Ka naʻe hoko atu ʻene ngāue ʻana ia, he kuo kamata ke ngāue mai ki ai ke ne ʻiloʻi ko hono tokoua pea kamata ke ne fai hono fakaʻekeʻeke. ʻAlu atu mo e ngaahi fakapōtalanoa. Koeʻuhi he naʻe mahuʻinga ki ai e tuʻunga ia ʻo e fāmili. Naʻe kamata ke ne hanga feingaʻi ke ne fakafehefehuʻi pe te ne fai e ngaahi fakatalanoa, ke ne hanga ʻo ʻilo pe ʻoku fēfē tuʻunga moʻui ʻoku ʻi ai hono fanga tokoua, pe ʻoku kei tatau mo e ʻaneafi, pe kuo aʻu ki he ʻaho ni kuo fai ha liliu. He ko e taimi lahi ko tautolu ia, ko ʻetau sio pē tautolu ki ha taha naʻe fai mai ha kovi kia kita, kei nofo pē kita he ʻaneafi. ʻIkai ke te fai ha ngāue ke te ʻiloʻi tā ko ē kuo fai e liliu. Ka naʻe pehē e ngāue ko ē naʻe fai ʻe Siosefa, ko e tupunga ia e ngaahi meʻa ko ē naʻa ne fai, ʻikai ke ngata pē heʻene fiemaʻu ke ʻilo pe ʻoku fēfē tuʻunga ʻoku ʻi ai hono fanga taʻokete, naʻa ne fiemaʻu ke ʻilo pe ʻoku fēfē toenga ʻo e fāmili. He ʻoku ou tui ko e taimi lahi sio naʻe kei nofo pē ʻa Siosefa he kei pipiki ki he foʻi tuʻunga ʻo e fāmili, ke ne hanga ʻo fakakaukauʻi mo kinautolu. Pea ko e ʻuhinga ia naʻa ne fai ai e ngaahi fakafehufehuʻi ko eni, ke ne sivisiviʻi, ʻikai ke ngata pē heʻene sivisiviʻi e tuʻunga ʻo e fāmili, ka naʻa ne fakaʻamu ke fai ha ngāue ki he fāmili he ko ʻene ʻiloʻi ʻa e tuʻunga fāmili naʻe haʻu ko ē mei ai kimuʻa. Pea ʻoku ou tui ko e kiʻi fakakaukau ia ʻoku ou lava ʻo tātānaki atu ke tau sio atu ki he taimi ʻe niʻihi, ʻoku ou ʻilo ko hotau siviʻanga ʻo tautolu ʻoku fai pē hotau loto fale. ʻIkai ko ia, taimi lahi ko e hoko ʻetau kiʻi lotu, ʻoku ʻikai ke toe siviʻi tautolu ia mei ha kakai kehe. Ko e kakai pē eni hotau loto fale ʻoku fai hono siviʻi kitautolu. Pea ʻoku ou tui, ʻomi pē kiʻi fakakaukau ko eni ke tānaki atu he ʻilo naʻa ʻaonga ki heʻetau fakalanga fakakaukau ki he ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻEletā e fakakaukau. ʻOku totonu pē ke ne hanga ʻo langa e foʻi fakakaukau ko ē ʻia tautolu. He taimi lahi, hangē ko e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa Siosefa, ko hono fanga taʻokete naʻa nau fai nautolu e kovi ki ai. Taimi lahi ko e reaction ko ē ʻa Siosefa, he ʻoku ʻi ai e mafai ʻia Siosefa. Ka ko eni kuo fehangahangai ʻa Siosefa pea mo hono kuohili. Ko e meʻa ʻoku mālie ia ai. ʻA e lava ʻe Siosefa kātakiʻi ʻa e fuʻu faingataʻa naʻe fou mai ai. Mālie. ʻA ia ʻoku totonu ke fakakaukau ke tau pehē. Te tau lava nai ʻo kātakiʻi. Te tau lava nai hangē ko Siosefa ʻo tauhia ʻa kinautolu ʻoku siʻisiʻi hifo. Taki fakalaumālie. Ka talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e tauhi ʻa e niʻihi ʻoku siʻi hifo. Sai, mālō ʻaupito Faifekau, kae fai atu ha feinga ke tali e fehuʻi. ʻA ia ko e, ʻi he tohi ko ia ʻa Mātiu vahe 25, veesi 41 ki he 46 ʻoku tefito ai e tali e fehuʻi ko eni ʻoku ke ʻomai Faifekau. Ka te u lau atu pē e veesi 41 pē, pea u toki hokohoko atu pē au ia he ngaahi veesi. ʻI he veesi 41 ʻoku pehē, pea ʻe toki tala ʻe ia foki kiate kinautolu ʻi hono nima toʻohema, ʻAlu ʻiate au ʻa kimoutolu kuo malaʻia, ki he afi taʻemate, naʻe teu ki he tēvolo mo ʻene kau ʻāngelo. ʻI he haʻu hifo ko ē ki he veesi 42 mo e 43, naʻe hanga ai ʻe Sīsū ʻo tala kiate kinautolu ʻa e faʻahinga kakai, ʻa ē ko ē ke nau tauhi. ʻA ē ko ē ke nau tauhi. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e fieinua, ʻi ai ʻa e fiekaia, ʻoku ʻi ai ʻa e mahaki, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nofo he fale fakapōpula, ʻi ai ʻa e sola, pea ʻoku ʻi ai, pea ʻene haʻu hifo ko ē ʻi he veesi 42 ē pea mo e 43. Pea ʻene haʻu hifo ko ē ki he veesi 45, ʻoku ne tala mai ai, ko e meʻa ʻi hoʻomou taʻefai ki ha tokotaha ʻoku kihiʻi siʻi hifo, ki ha tokotaha ʻoku kihiʻi siʻi hifo, ko hoʻomou fai ia kiate au. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku ʻomai, ko e hā hono mahuʻinga ʻetau tauhi ʻo e niʻihi ʻoku kihiʻi siʻi hifo? ʻOku hā mai heni ʻi he veesi ʻoku tau ʻomai, ʻa ia naʻa ku toki fakamatala atu, ʻoku hā mai heni, ko e kihiʻi siʻi hifo, pe ko e siʻi, ko e tokotaha ia ʻoku māʻulalo ange, pe masiva ange ʻiate au, pe ko e tokotaha ʻoku fiekaia. ʻA eni naʻe ʻomai ko ē he veesi naʻa ku kiʻi lave atu ki ai ʻanenai. Tokotaha ʻoku fiekaia, pe fieinua. Pea ko hono mahuʻinga ko ē ʻoku feinga mai ʻa Sīsū ke tau tokanga ki ai kinautolu. He ko e meʻa ko ē naʻa ke lave ki ai he talateu Faifekau. ʻI heʻetau hanga ko ē ʻo faitokonia ʻa e siʻi, ʻe malava ke tau ʻe hoko ia ko e fakamoʻui, pe ʻa ia naʻa ke ngāueʻaki ʻanenai ko e fakatolonga. ʻE hoko ia ko e fakamoʻui, pe ko e fakatolonga. ʻE hoko ia kia kitautolu ko ē ʻoku tau faitokoni, ko e fakamoʻui. Ka kia kinautolu ko ē, ʻa ia ko ē ʻoku fai ki ai ʻetau tokoni, ʻe hoko ia kia kinautolu ko e tāpuaki ia. ʻE hoko ia ko e tāpuaki kia kinautolu. ʻOku ou fie hanga pē ʻo ʻomai kiʻi fakatātā nounou pē. Kiʻi fakatātā nounou pē. Lave pē ke meaʻi pē faifekau e fakatokoua Toutai. Tau pehē pē, ta femoʻuekina taua heni ka ʻalu atu ʻa Sione Fonua pea mo Victor mo Paula, fai ha toutai, ʻo fai ha taha mātaʻu. Ka tau pehē pē, ʻohovale pē kuo nau tuʻu mai heni, ʻo ʻomai haʻaku kiʻi foʻi ika. Sio ko e fakatātā eni. Fiefia lahi, houngaʻia e motuʻa ni. ʻAisiʻi. Te u fiefia. ʻIlo e meʻa ko ē hoko au, ʻoku ou lau au ko e tāpuaki. Ka ʻilo e meʻa hoko kia nautolu, ʻe hoko ia ko e fakatolonga pe fakamoʻui ia kiate kinautolu. Ko e kiʻi fakatātā ia. Ka ʻoku ou fie hanga ʻo ʻomi kitautolu ki he talanoa ko ia ʻa Siosefa ko eni ʻoku tau lolotonga vahevahe ko ē ai. Ē? ʻI he kuohili ko ē moʻui ʻo Siosefa. ʻI he kuohili ko ē moʻui ʻo Siosefa. Naʻe siʻi ʻa Siosefa ia ki hono fanga taʻokete. Naʻe siʻisiʻi ia. Naʻe siʻi ia ki hono fanga taʻokete. ʻI he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai e talanoa ko ē heʻetau lēsoni ʻaho ni. Hangē ko e meʻa naʻe kiʻi lave mai ki ai ʻanenai he ʻosi e lēsoni ʻa Tima. Kuo ʻi ai e mafai ia ʻa Siosefa. Kuo ʻi ai e lakanga ʻoku ʻi ai. Kuo hoko ia ko e palēmia ia ʻo ʻIsipite. Fakakātoa, pea pule. Lave mai ʻa Timaʻu ʻanenai, naʻa nau haʻu, ʻi heʻenau fetaulaki mo Siosefa, ko ʻenau haʻu ko e kumi tokoni. Ko e kumi tokoni. Haʻu nautolu ʻi lalo, ko e siʻi, ʻo pī ʻolunga atu ʻa Siosefa. Taimi ko ē naʻe siʻi ai ʻa Siosefa, naʻe ngaohikovia ai hono fanga taʻokete. Ngaohikovia, pea naʻe aʻu ʻo lī ki he luo pea nau fakatau. ʻI he tuʻunga ko eni ʻoku ʻalu hake ʻa Siosefa ʻo hoko ko e lahi. Naʻe hā ʻene founga naʻe fakahoʻata mai ke tau ako meʻa he lēsoni. Mahalo ko e meʻa ʻoku tau ako meʻa he lēsoni. Naʻe ʻikai ke liliu ʻene founga. Naʻe fakaongoongo pē, pea fai pē ʻa Siosefa ʻo fakatatau ki he finangalo ʻa Sīsū ke ʻofa ki he siʻi. He ko e ʻofa ki he siʻi, ʻe hoko ia ko e fakamoʻui. Mālō faifekau. Mālie ʻaupito, mālie ʻaupito e fakatalanoa, ʻoku ou mahuʻingaʻia he fakakaukau, fakatolonga mo e fakamoʻui. ʻOku ke fokotuʻu mai ʻe Leta. Mei hoʻomo fakatalanoa e lēsoni. Tokotaha ko ē ʻoku ne fai tauhi ko ē ki he siʻi, ʻe fakamoʻui ia hono laumālie. Tokotaha ko ē ʻoku fai ki ai e tauhi, ʻe fakatolonga ia. ʻOu, mālō, mālō ʻaupito, ʻaupito. Ko e ʻaho Mōnite, ʻoku ou fokotuʻu e fakakaukau, setting the stage. Pe ko hono fokotuʻutuʻu e faʻahinga tuʻunga. Saiʻia ʻaupito, ʻaupito e fakakaukau ko eni. Tēvita Maʻa, fakatalanoa mai ange ki he talanoa ʻo e fanga taʻokete naʻe fononga ki ai ʻa Siosefa pea mo hono ʻuhinga, pea mo e fekau ke nau ō ʻo foki mai mo Penisimani. Mālō ʻaupito faifekau. Ko ʻetau kamata ke tau kaka hake eni ki ʻolunga, ke tau sio ki he maama ange ʻo e fakakaukau ko ē naʻe fai ʻe Siosefa. Pea kuo ne kamata ke lalanga, ke fokotuʻutuʻu ha faʻahinga faʻunga. ʻI he vahe ko eni, pe ko e konga fakaʻosi ʻa e vahe ko eni, vahe 42. Lolotonga ko eni e fakapōtalanoa ʻa e kau tangata. Ne fanongo atu ʻa Siosefa, manatuʻi, fakakaukau e tangata ko ʻenau talanoa ʻia nautolu ʻikai ke ʻilo ʻe Siosefa. He naʻe fou pē foki e fakatalanoa mo Siosefa he fakatonulea. Kae fanongo atu ʻa Siosefa ki he kau tangata, ʻoku ʻi ai e faʻahinga loto fakatomala moʻoni. He naʻa nau talatalanoaʻaki ʻa e tuʻunga naʻa nau aʻu ki ai, pea nau leaʻaki, ko e faʻahinga hala ia eni koeʻuhi ko e meʻa ko ē naʻa mau fai ki homau tehina. Pea ʻoku ou tui ko e kamataʻanga ia ʻo e lalanga ʻo e faʻahinga fakakaukau ki ha tuʻunga ange taha. ʻOku pau ke te kamata he te ongoʻi ʻoku te loto lavea, pe ʻoku te ʻiloʻi e kovi naʻa te fai. ʻOku ou tui ko e step ʻuluaki ia naʻe fanongo atu ko ē ʻa Siosefa ki he fanga taʻokete heʻenau pōtalanoa, kuo nau tali ʻoku kovi e ngāue naʻa nau fai. Ka ʻoku ou tui pē, kapau ʻe ʻomi kia tautolu, ko e ʻuluaki lakanga ia ki hotau fakamoʻui. Kapau te tau tali e tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai, ʻoku tau tōnounou. Pea ʻoku ou tui ko e foʻi step mahuʻinga ia ki he funga siteisi ko eni ʻoku tau langa, kapau ko ʻetau tali ia ki he faʻahinga tuʻunga moʻui naʻa tau ʻi ai hotau ʻaneafi, ʻoku ʻikai feʻunga. Mālie. Kapau leva ʻoku ʻi ai, te tau fakakaukauʻi ha founga ʻe taha ke fai ai hano faitoʻo ʻo e faʻahinga tuʻunga ʻo e lave ʻa pehē. Pea ko e ʻuhinga ia e tuʻunga naʻe toe hoko atu ki ai ʻa e talaloto ko ē ʻa Siosefa, he naʻe fanongo atu ki ai pea uhu ki hono loto. Toe foki ʻo tangi. Pea ne foki mai ʻo ne fakakaukauʻi ʻa e founga ʻe taha ko ē ke feingaʻi ke aʻu ke fakakakato ʻa e taumuʻa fakafaitoʻo ko ē ki he faʻahinga tuʻunga loto lavea pehē. Ko e meʻa naʻa ne toe foki mai ko ē ʻo fekau ke mou foki ʻo ʻomai ʻa Penisimani. He ka ʻikai, ko e meʻa leva ʻe hoko, he ʻikai ke mou toe ʻomai sio mai kiate au ha faʻahinga meʻakai. ʻA ia ko e foʻi fakakaukau, tau fakakaukau tautolu naʻe hanga pē ʻe Siosefa ʻo feingaʻi ke ʻoua ʻe motu ʻa e faʻahinga fetuʻutaki ko eni ʻoku ne fai mo hotau fanga tokoua. ʻOku ou tui ko e taimi lahi ʻoku faʻa hoko foki e ngaahi fetaʻefemahinoʻaki hotau vā fakaefāmili, pea tau femotumotuhi ai. Ka kia Siosefa, ko e taimi ko eni naʻe sio ai ki hono fanga tokoua pea ne ʻilo ʻa e tuʻunga fakatomala ʻoku nau aʻu ki ai, ko e meʻa naʻa ne fakakaukauʻi ke toe hoko atu, ke ʻoua naʻa ngata pē ʻi he tuʻunga ko eni, kae feingaʻi ke aʻu ki he fāmili. ʻA ia ko e foʻi fakakaukau ia ʻoku ou ʻomai ko ē kiate au heni. ʻOku lalanga atu e foʻi fakakaukau ke ʻoua ʻe ngata pē ʻia nautolu. Tā ko e ngāue ia ʻoku fiemaʻu ke kakato e fāmili hono faitoʻo. He ʻoku nau fiemaʻu pē mo e faitoʻo, pea ʻikai ke ngata ai, nau fiemaʻu mo e fakatolonga. He ko e ʻuhinga he ko e fakatolonga e vā ia ko eni ne fuoloa taʻu. Ne fuoloa taʻu ʻene maumau, ka ko eni, kuo hoko mai e foʻi taimi ko eni ke nau fetaulaki ai, pea hangē ʻoku toe fakafoki ke lalanga ʻa e tuʻunga e moʻui ʻa e fāmili ki ha faʻahinga tuʻunga ange taha. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ia e fakakaukau ko ē ʻa Siosefa ke toe hoko atu e fakakaukau, neongo ʻoku talanoa ʻa e folofola ia hono fakamatala, ne fakafounga ʻo toe fai fefokifokiʻaki. Ka ko e taumuʻa ʻa Siosefa ia ke tau sio, ke ne feingaʻi pē fāmili ke fai hono fakafoʻou mo hono fakatolonga ʻa e fāmili ko eni kuo maumau. Mālō ʻaupito ʻEletā, ʻa e tākiekina fakaʻofoʻofa. ʻOku ou tokanga ki he fakamatala ko ena ʻoku ke ʻomai he ʻoku moʻoni ʻaupito e fakakaukau. Pea te tau vakai pē ki he lēsoni, ke tau sio ange ki he read between the line, ke fakakaukau ia. Naʻe ʻi ai e tuʻunga totonu ia ʻa Siosefa, ke ne fakafeangai sāuni ia ki hono ngaahi taʻokete. ʻAupito. Ka mou sio ki he foʻi fakakaukau, setting the stage. Hoko ʻene fanongo, ke ne fakapapauʻi ai e ʻuhinga naʻa ne fakahingoa ai hono foha lahi ko Manase mo ʻIfalemi. Hoko ʻene fanongo ke fakapapauʻi, ke confirm kia Siosefa ʻa e liliu hono ngaahi taʻokete, ʻa ʻenau fakatomala he meʻa naʻa nau fai. Mālie lahi ʻaupito, ʻaupito, mālō muʻa Tēvita e tākiekina. Tasmania. Fakatalanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo ʻete fai lelei tautefito ʻi he taimi ʻoku te maʻu ai e faingamālie ke te tauteaʻi ha taha naʻe fai kovi mai kia kita. ʻAupito Faifekau. ʻA ia ʻoku ou hoko atu he foʻi fakakaukau naʻe ʻomai ʻe Tīmau. ʻA e taumuʻa mo e feinga ko ē ʻa Siosefa ko ē ke lava fakafoʻou ko ē foʻi vā ko ē ʻa ia pea mo hono fanga tokoua, ʻo ʻikai ngata pē kae ʻomai mo e fāmili. Ē? ʻA ia he tohi ko ia Sēnesi vahe 45 veesi 1 ki he 15. ʻE nofo ai e fakakaukau, ʻi fakakaukau. ʻA ia ʻoku talanoa heni, ʻi he aʻu mai ko ē ki he vahe 1, ki he vahe 45. Ko e hili ia ko hono ʻahiʻahiʻi fakaʻosi ko ē ʻe Siosefa ko ē kinautolu naʻe lave kia Tīmau. Talamai, he taimi ko ē naʻa ne fakakaukau ai ke fakafoʻou honau vā, mo ne hanga fakahā ia ke ʻilo hono fanga taʻokete, hono fanga tokoua, ko Siosefa ia. Kimuʻa ko ē ke ne talaange, talamai he veesi 1 naʻe fiu taʻofi. Fiu taʻofi ʻene tangi. Pea talamai pea naʻa ne kalanga. Pea naʻa ne kalanga. ʻIkai ke ngata pē ʻene fiu taʻofi, pea ne tangi, pea kalanga. Pea naʻa ne hanga fakahoko ki hono fanga tokoua, ko Siosefa ia. Ka ko e meʻa ko ē naʻe mahuʻinga kia au, ʻi he taimi ko ē naʻa ne fakahoko ai ko Siosefa ia, talamai naʻe hangē ʻoku kiʻi puputuʻu e fanga tokoua ia. Hangē naʻa nau kiʻi puputuʻu kinautolu. Naʻe ʻikai ke fai ha taha te ne toe tali mai. Naʻe ʻi ai ha taha ia ʻe toe lea mai. ʻE anga ko ē ʻoku fakamaau ki he fakakaukau. Faifekau, ʻoku ou tui he taimi ko eni, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau sio ki ai. ʻOku ou tui he taimi ko eni, naʻe ʻi ai e niʻihi ia ʻia kinautolu, mahalo naʻe ilifia. Tui pē naʻe ʻi ai e niʻihi ʻia kinautolu, mahalo naʻa nau mā he sio kia Siosefa. Pau pē naʻe ʻi ai e niʻihi ʻia kinautolu naʻa nau ongoʻi ʻa ʻenau loto tautea. Pau pē. Mo e ngaahi ʻuhinga kehekehe pē naʻe tupunga ai ʻa ʻenau puputuʻu. ʻA ʻenau puputuʻu, he nau ʻiloʻi ko Siosefa eni ʻoku tuʻu ʻi muʻa ʻi honau haʻohaʻonga. Ka koeʻuhi, ko e feinga ko ē ʻa Siosefa ke fakatoka ʻa e tuʻunga ʻa ē naʻe lave ki ai e ʻeletā. ʻI he veesi 4, talamai naʻe pehē ange ʻe Siosefa. Naʻe talaange ʻe Siosefa ki hono fanga tokoua, mou ʻunuʻunu mai kiate au. Mou ʻunuʻunu mai kiate au. Ko e fakakaukau ki he konga ko eni. Hangehangē kiate au, naʻe hanga ʻe Siosefa ʻo ʻiloʻi e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻenau fakakaukau mo ʻenau moʻui. Kole ʻe Siosefa, mou ʻunu mai kiate au. Mou mavahe mai mei he fakakaukau, mavahe mai mei he moʻui mo e faingataʻa ʻoku mou nofo ai. Ke mou maʻu mo au ʻa e nonga mo e fiemālie. Ke mou maʻu pea mo au ʻa e ke tau kau fakataha ʻi hono tauhi ʻo e vā naʻe motuhia. ʻI he veesi 5, ʻa ia ko ʻetau veesi lauloto. ʻEne aʻu hifo ko ē ki he veesi 5 talamai, pea ko eni, ʻoua naʻa mou mamahi. Sio ko e ʻosi ko ē ʻene fekau ke nau ʻunu mai. Pea naʻe ʻunu atu hono fanga tokoua, pea ne talaange leva, pea ko eni, ʻoua naʻa mou mamahi pe ʻita kiate kimoutolu, koeʻuhi ko hoʻomou fakatau au ki heni. He naʻe fekau au ʻe he ʻOtua ke u muʻomuʻa ʻiate kimoutolu, ke u fakahaofi hoʻomou moʻui. Fekau. Ko e faʻahinga faingamālie ko eni naʻe maʻu ʻe Sēkope mo hono fanga tokoua. ʻOku tau faʻa fili ʻo taimi ni hono lama ke tau hangē mai ko Sēkope. Ke tau fakatātā pē he ngāueʻanga. Tau pehē pē ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne hanga ʻo tāpalasia pē ʻeku moʻui he ngāueʻanga. ʻOua te ke hanga ʻo ʻai mai hingoa ka ha faʻahinga taha pē ne hanga ʻo tāpalasia au ʻi he ngāueʻanga. Ko ʻeku nofo ko ia pea u fakaʻamu pē, mo munomuna pē, ka ʻi ai ha ʻaho te u hoko ko e pule. Te u hanga ʻo totongi tautea e tama ko eni, te u hanga ʻo ʻai e tama ko eni ke aʻu ki he kaivevela moʻoni. Kae fakafetaʻi faifekau kae ʻumaʻā ʻeletā he lēsoni ʻoku ne hanga ʻo ʻomi ko eni. Hanga ʻe Siosefa heni ʻo fakatoka ʻa e tuʻunga ʻe malava ke tau sio ai ki he māʻolunga ange ʻa ʻene ʻofa ʻi heʻene totonu. Mālie lahi. Sio ai ki he māʻolunga ange ʻene ʻofa ʻi heʻene totonu. Kae kehe, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻe ʻEletā ʻanenai, kuo ne hanga ʻe ia ʻo langa e vā, fakafoʻou hono vā mo hono fanga tokoua. Pea ne hanga ʻo ʻomai kinautolu ke nau maʻu ha ongo ʻoku nau fiemālie mo nonga. Pea ke nau lava ʻo tali e fakamolemole mo e fakamoʻui. Pea naʻe ope atu, hangē ko e fakakaukau naʻe ʻomai ʻe ʻEletā, ʻo aʻu ki he veesi 15, naʻa ne fekau ke nau ʻalu ʻo ʻomai ʻenau tamai, ʻomai mo honau fāmili, ke nau ō mai ʻo kai mo moʻui, ʻo ofi, nofo, ʻo ofi mai kiate ia, ke ne fai hono tauhi ʻi he taimi ʻo e honge ko eni, taʻu ʻe nima ke hoko mai. Mālō. Mālie ʻaupito ʻe ongo ʻEletā e tākiekina. ʻI he ʻaho ko eni ʻoku ou mahuʻingaʻia lahi he toʻo ʻe Siosefa, he hanga ʻe Siosefa ʻo seti e tuʻunga, fokotuʻu e tuʻunga, talaange ʻe Siosefa ki hono fanga tokoua, toʻo hoʻomou fakakaukau mo hoʻomou fakatau au. ʻAi hoʻomou fakakaukau ke ʻi he tuʻunga ko eni ʻoku ou ʻi ai he taimi ni, ko e palēmia au. He kapau naʻe ʻikai ke mou fakatau au, he ʻikai ke u palēmia au. Mālie. Mālie lahi. ʻA ia ko e toʻo e fakakaukau. Mālō muʻa e tākiekina ʻa e ongo tangata ʻa e tau lēsoni. Tau ʻalu pē ʻo vave tau taimi. ʻAho Tūsite. Forgive and forget. Fakamolemole, pea fakangaloki. Ko e foʻi meʻa faingataʻa lahi ʻaupito, ʻaupito eni. Mou ʻilo ʻoku malava pē taimi ni ke tau fakamolemole, ka ʻoku ʻikai ke lava ia ke ngalo. Ē? Lava pē ʻoku tau lau fakamolemole, ʻoku ʻikai ke lava, ko e tau fetaulaki pē, ko ʻene manatuʻi ia. Ka ko eni ʻoku tala mai, forgive and forget. Tēvita, talanoa mai ange ki hono mahuʻinga ʻo ʻete lava fakamolemoleʻi ha taha kehe. Mālō ʻaupito faifekau. Pea ko e konga tohi ko ē ʻoku ʻomi ke fai ai fakapōtalanoa, Mātiu 18, veesi 21 ki hono 35. Ko e talanoa pē eni ʻoku tau faʻa angamaheni ki ai, ki he ʻeiki mo ʻene ongo tamaioʻeiki. ʻUluaki moʻua e ʻuluaki tamaioʻeiki, ʻoku tala mai ko e talēniti ʻe 1000. Pea fai e tangi mo e kole, pea tali ʻo fakamolemoleʻi. Kapau leva te tau sio ki he tuʻunga e moʻua e tangata ko eni, ko e talēniti ʻoku ʻai pē ia ko ē ki he hangē ko e ngaahi tuʻunga ko ē koula ia ʻoku ʻave ki ai hono fua. Pea taimi foki ʻoku fakafuofua ʻaki pē mahuʻinga e ngaahi koloa ē, ʻaki ko e totongi ʻaho ngāue. Ē? Pea ko e talēniti ʻe fakafuofua he kau tangata ako ko ē ki he folofola, kapau ʻe ngāue ʻa e tamaioʻeiki ko eni, ʻe ngāue ia he taʻu ʻe 20, ke lahi ange. Kae toki lava ke totongi fakafoki ʻa e talēniti ko eni ʻe 10000. Pea hili ange hono fakamolemoleʻi ia, ko ʻene ʻalu pē ʻo maʻu hono kaungā fua kavenga, naʻe ʻi ai ʻene moʻua ange ko ē ki ai, ko e tēnali pē ia ʻe 100. Pea kapau te tau ʻai ke tau mahino ko e tēnali ʻe 100, ko e fanga kiʻi foʻi koini siliva pē ʻoku fakaʻaongaʻi ko ē he taimi ʻo Sīsū, ko e vāhenga ia e ʻaho ʻe taha. Pea kapau leva ko e vāhenga e ʻaho ʻe taha, ko e ʻaho pē ʻe 100 ʻe ngāueʻi he tokotaha ko ia, pea ʻosi hono moʻua. Pea ke fakafuofua ki he vā mamaʻo e ongo moʻua ko eni, ʻe fakamolemoleʻi e lahi, pea taʻefakamolemoleʻi e siʻi. Kae kehe, ʻomi kia tautolu e fakapōtalanoa leva ke tau sio ki he tuʻunga ko ē ʻo e fakamolemole. Ne toe fakafoki pē foki e talanoa kuo ʻosi tau ʻilo tautolu ē. ʻUhi ē mo e ikuʻanga e talanoa, ne toe fakafoki pē ʻo tauteaʻi e motuʻa ko ē naʻe fakamolemoleʻi kimuʻa, ko e ʻuhinga ko ʻene taʻefakamolemole. Ka ʻoku ou tui ko e tefitoʻi fakakaukau e ʻaho ko eni, ko e ʻuhinga ko e fakamolemole. Ko e ʻuhinga foki, te tau toki aʻu kimui ki he ʻuhinga ko ē ʻoku lava ai ʻo fakangaloʻi ʻa e fakamolemole. Ka kiate au ko ʻeku sio ko ē ki he fakamolemole, ʻoku kamata pē ia ʻiate au, pea one way out. Taimi lahi ʻoku tau hanga tautolu ʻo feingaʻi e fakamolemole ke two way. Ke fakamolemole atu, pea kole fakamolemole mai tafaʻaki ʻe taha. Ka ʻoku ʻomai kia tautolu ia, ko e ongo tafaʻaki ia ʻoku ua, ko e fakamolemole ia ko eni ʻoku ʻomai ia, ke tau sio tautolu ki ai ʻoku tafaʻaki taha pē ʻene ʻalu. ʻOku kamata ia ko ē ki tuʻa. Pea ʻikai ke ngata ai, kapau te tau sio tautolu ki he meʻa ko e fakamolemole. Ko e fakamolemole ko e meʻa ia ʻa e tokotaha tonuhia. ʻIkai ko ia? Ko ia. ʻOku ʻikai ko e tokotaha halaia ia ʻoku fakamolemole. Ko e tokotaha halaia ia ʻoku tonu ke kole fakamolemole. Ko e tafaʻaki kehe ia. Ko e tafaʻaki ʻa e tokotaha ko ē ʻoku fakamolemole, ko ia ʻoku kamata ai, ko ia ʻoku tonuhia, pea ʻikai ke ngata ai, ko ia ʻoku ne hanga fakaʻata atu e meʻa ko e fakamolemole. Taimi lahi ʻoku tau tali tautolu ʻetau fakamolemole ke two way, ke ʻuluaki haʻu e kau kole fakamolemole, ka tau toki fakamolemole. Kapau naʻa tau sio ki he fakatoka mai ʻe Siosefa e ʻulungaanga pē mei muʻa, naʻe ʻosi teuteuʻi pē ʻe ia hono loto ke fakamolemole. Ka ʻoku ou tui, ko e foʻi tuʻunga moʻui ko ē ʻoku faingataʻa ai ʻetau fakamolemole ko ē ke tau fakangaloki, he ʻoku ʻikai ke tau teuteuʻi ʻe tautolu hotau loto ke tau fakamolemole, ke ke manatuʻi ko koe ʻoku kamata ai e fakamolemole, pea ko e ʻi heʻene pehē, kapau leva te ke hanga ʻo fai e fakamolemole, te ke hanga leva ʻe koe ʻo ongoʻi ʻiate koe, ʻoku toki ʻi ai hono fakalea ʻona ia kimui, ko e kau faitoʻo ko ē, hangē ko ē ʻoku lave ki ai e konga kimui ʻetau lēsoni. Ko e taimi ko ē ʻoku tau taʻefakamolemole ai, ʻoku hangē ia ko ʻetau inu ʻe tautolu e faitoʻo, pe ko e faitoʻo kona, ʻetau ʻamanaki ke mate ai hotau fili. Ka hili ko ia, ʻoku ke lolotonga folo ʻe koe. Ka ko e ʻuhinga ko ē ʻoku fakalea ʻoku pehē. Ko e taimi ko ē ʻoku tau taʻefakamolemole ai, ʻoku ʻikai ke tau hanga, ko e taimi ia ʻoku keina māmālie pē kia tautolu ia ʻa e faʻahinga tuʻunga moʻui ʻoku tau ʻi ai, ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke tau fakamolemole. Te u fai pē kiʻi talanoa fakatuʻa ko eni ke fakatātāʻaki. Ko e taimi ko ē naʻa mau tupu hake ai, ko e ngaahi mau fānau, mau hokohoko ai toko fā tangata. Pea ko e taimi ko ē, ko e mau faʻa fekeʻikeʻi. Ko ʻene haʻu pē ko ē ʻemau mātuʻa, tānaki kātoa mautolu tā kātoa pē. He ko e ʻuhinga ko e meʻa mautolu ko ē iiki, ko e ngutu matalatala, mo tala huʻi mo. Pea ko e meʻa naʻe tala mai, ko e tā ʻimoutolu lalahi, koeʻuhi ko homou houtamaki. Ko e tā ʻimoutolu iiki, koeʻuhi ko homou tala huʻi. Pea ʻomai leva kiate au e ongo fakakaukau ko eni he tafaʻaki ko e fakamolemole. Tā ko e fakamolemole ia, ka mo hoʻo taʻe kole fakamolemole, ʻoku na halaia lōua pē. Ē? Ki he ʻOtua, ʻoku na halaia lōua. Kapau he ʻikai te ke fakamolemole koe ʻoku ke tonuhia, ʻoku ke halaia pē mo koe. Ē? Pea kapau leva, he ʻikai te ke kole fakamolemole koe, ʻoku ke tōnounou, ʻoku ke halaia pē mo koe. Pea ko e meʻa ʻoku ʻomi ko ē kia tautolu tala mai ʻe Paula, ʻoku tau tōnounou kotoa pē. Ē, pea tau tōmui mei he fakamālō. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kia tautolu. Kapau te tau ʻiloʻi. Tala mai kia tautolu, he ʻikai ke tau malava ia ʻe kitautolu, ʻia tautolu. ʻA e fakamolemole, ʻe toki lava pē, kapau ʻe ʻia tautolu e mālohi ʻo e ʻOtua ke tau fakamolemole moʻoni, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻetau fakamolemole ko e ʻOtua. Kapau leva te tau lava fakamolemole koeʻuhi ko e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko hoʻo fakamolemole ʻaʻau koeʻuhi ko e tokotaha ko ē, ko ho fili. Ko e fakamolemole ʻaʻau ko e ʻOtua. Kapau ʻe mahuʻingamālie pehē kia koe, te ke lava leva fakangaloʻi. Te ke lava fakamolemole pea fakangaloʻi. Mālō, Faifekau. Mālie lahi, mālie lahi ʻaupito ʻEletā e Tākiekina. Toʻo vave atu pē meia au he tafaʻaki ko eni he ʻoku mahuʻinga ia hoʻo fakamatala ʻoku ʻomai. Tā ko e fakamolemole ko e meʻa ia ʻaʻaku. Ko au ia ʻoku ou pule ke fakamolemole. He ʻikai ke ke puleʻi koe ʻeku fakamolemole. ʻOku ʻikai ke tonu ke u tali au ke ke haʻu ʻo kole fakamolemole kau toki fakamolemole. Fai tuʻutuʻuni au. Ko e ʻuhinga ko e mahuʻinga, naʻa ke lave ki he ʻOtua, ʻa ia ko e tonu ia. Ko ʻene lava ē, ʻe lava ē. Taimi lahi ʻoku tau feinga tautolu ia ke fakahoko ē pea faingataʻa, ko e ʻuhinga ʻoku teʻeki ke hā, teʻeki ke lava ē. Mālō. Mālie, mālie. Ē, Taki Fakalaumālie. Fakatalanoa mai ange ki he monūʻia ʻoku fakamatala ki ai e ʻaposetolo ko Paula he taimi ʻoku tau fakamolemoleʻi ai ʻa ʻete angahala. Sai, ʻa ia ʻoku ʻi he tohi ko ia ʻa Loma, vahe 4, veesi 7 mo e 8. ʻOku pehē veesi 7. ʻO pehē, ʻoku monūʻia ʻa kinautolu kuo fakamolemolea ʻenau ngaahi taʻemāʻoniʻoni, pea kuo ʻufiʻufi ʻenau ngaahi angahala. Veesi 8, ʻoku monūʻia e tangata ʻe ʻikai lau ki ai he ʻEiki ʻa e angahala. Fakamolemole mo e fakangalo ki. Ko e anga pē eni ʻeku fakakaukau, Faifekau. Veesi 7. Tala mai, monūʻia ʻa kinautolu kuo fakamolemolea ʻenau ngaahi taʻemāʻoniʻoni, pea kuo ʻufiʻufi ʻenau ngaahi angahala. Ko e anga eni ʻeku fakakaukau. Ko e fakamolemole, pea ko e fakangalo ki ē, tala mai ke ʻai ʻo ʻufiʻufi. Ke ʻoua pē naʻa tau toe sio ki ai. ʻAi ia tanu. Ka ʻoku ke ʻilo, Faifekau, ʻoku ou tui naʻe toe ʻomai pē mo e veesi 8 ia, ke hoko ko e poupou ke fakakaukau. He ʻoku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi, ʻoku tau tanu pē tautolu, pea ʻoku tau toe lava pē heʻetau mafai mo ʻetau feinga mālohi ko ē ʻetau vaivai, ke tau toe hanga pē tautolu ia, toe taʻaki hake ʻa e meʻa naʻa tau tanu. Ē? Ka tala mai, ʻi he veesi 8, monūʻia e tangata ʻoku ʻikai lau ki ai ʻEiki. ʻA ia ʻi he ʻEiki, ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻEletā ʻanenai. ʻI he ʻEiki pē. Ko ia pē ʻoku ʻi ai ʻa e fakamolemole kakato. ʻE lava tau maʻu ʻa e mālohi ke tau fakamolemoleʻi pea fakangalo ki. ʻOku ou fie hanga pē ʻo ʻomai kiʻi fakakaukau nounou, kiʻi talanoa nounou, te u feinga pē he nounou taha. ʻI he 2001, 2001 nai. Ko au pē naʻe ngāue homau kiʻi fāmili. ʻE tōnounou fakapaʻanga ia. Ka naʻa ku feinga ke ʻaho mau kiʻi meʻalele, pea ʻomai mau kiʻi meʻalele foʻou, ka ko e kiʻi meʻalele ko e mālō pē hono lava totongi. Teʻeki ai ke lava ha taʻu ʻe taha. ʻOku kei fai pē hono tātā. Mau ʻekisiteni ko e mau ʻalu ki tahi. Tui mautolu he motuʻa. Pea hifo mai ko ē fakaʻuli, ko e tama Tonga. Kole mai e tangata ko eni kiate au, talamai, Tāpule, ʻai muʻa ke u totongi pē ʻi tuʻa ko ʻeku haʻu mei Tonga ʻo fai holo e feinga heni. ʻOku teʻeki ai ke maau hoku hala pea kuo u haʻu mo hoku kiʻi fāmili. Pea mālea pē ʻi tuʻa, Faifekau. Lolotonga ko ē naʻa ku lave atu ʻanenai ʻoku ʻi ai e tōnounou fakapaʻanga, Ko e mālō pē maʻu ki Tuʻimailele. Ka ko e meʻalele, naʻe taʻeʻaonga ia. Pea u ʻalu leva, tau tali ʻe koe. U ʻalu ai ki ai, pea ʻomai e kiʻi tokoni, naʻe mālie e totongi fakauike pē heʻene vahe. Mahalo pē nai, pe naʻe aʻu tuʻo nima, pe tuʻo ono, ʻeku ʻalu ki he matāpule. Ka ko ʻeku ʻalu atu pē, ʻoku ʻi ai pē ʻene kiʻi fānau, kae vavae mai e kiʻi sēniti, koeʻuhi ko e feinga ke totongi mai e kiʻi sēniti. Pea naʻe aʻu ki ha tuʻunga, ko e foʻi poini eni ʻeku talanoa. Naʻe aʻu ki ha tuʻunga, naʻa ku ongoʻi au ia, ʻoku ou fakaʻofaʻia au he tokoua ko eni, mo ʻene kiʻi fānau. Naʻa ku ongoʻi au ʻoku ou fakaʻofaʻia ange au ia naua, kae ngalo au ia mo ʻeku fānau. ʻIkai ke u toe hohaʻa au ka au mo ʻeku fānau. Naʻa ku tokanga ange au ki ai mo ʻene kiʻi fānau. Pea u talaange, matāpule, feʻunga ia. ʻIkai ke u toe tokanga au ia ki he tuʻunga ko ē ʻoku ou ʻi ai. Hala he meʻalele. ʻIkai ke toe tokanga. ʻA ia ko e tuʻunga ko eni faifekau, naʻe ʻi ʻolunga e ʻofa ia ʻi heʻeku moʻui. Naʻe ʻi ʻolunga e ʻofa heʻeku moʻui he taimi ko ia. Ka naʻe ʻi ai e foʻi taimi ia naʻa ku toe takai au ia ʻoku ou tufa ʻi he foʻi tokonaki. Pea ʻi heʻeku aʻu atu ki he ʻapi ko ē naʻa ku ʻave foʻi tokonaki ki ai, ko e fakatau ki he foʻi manioke. ʻO talamai ko e matāpule ko ē ko e Tonga. ʻAlu atu ko e matāpule. Kole atu ke pē lava ʻo tuku atu e kiʻi foʻi tokonaki, talamai e tokoua ko eni, ʻoku fonu ʻene ʻaisi. Ko e taimi ko ia, ʻoku ou fakafetaʻi pē, he ʻoku ou tui pē naʻe kau e ʻEiki pea mo e moʻui he taimi ko ia. Naʻa ku feinga pē ke u hanga fakangaloki pē. Naʻa ku feinga pē ke u hanga fakangaloki. Ka koeʻuhi, faifekau, ʻoku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻetau vaivai, ʻetau tui, ʻoku tau toe lava pē ʻo taʻaki. Ka ʻi he kau ʻa e ʻEiki mo kitautolu, ʻoku tau lava pē ʻo fakangaloki. Mālō. Mālie lahi ʻaupito, ʻaupito, ʻEletā, ʻoku ou malimali pē he fakakaukau he ʻoku. Tā ko ē ko e fakamolemole, fakamolemole, pea ʻufiʻufi. ʻA ia ko e ʻufiʻufi ko e tanu. Fakapapau kuo tanu, ʻoua toe ō vaku. Taʻe ngalo. Ē? ʻOi. ʻOku mālie ko e, mo fakatalanoa ʻetau lēsoni ʻoku pehē ni. Kiate au, ko e ʻuhinga eni naʻe malava ai ʻe Siosefa ʻo fai e fakangaloki. Naʻe toʻo ʻene tokanga ʻana meia Siosefa ʻo ʻai ai hono fanga taʻokete. Ko e ʻuhinga naʻe līʻoa pē ʻene ʻofa. Kuo toʻo ia mei heʻene tonuhia, toʻo ia mei heʻene fakaʻofa ko e taimi naʻe fakatau ai ia. Kae ʻai ʻene tokanga ʻana ki hono fanga taʻokete. Ko e meʻa pē ia ʻe taha te tau lava ai. He ko e, naʻe toʻo ʻe Sīsū ʻene tokanga mei heʻene ʻOtua ʻo ʻai ia he faʻahinga ʻo e tangata. Ko e ʻuhinga ia naʻa ne fili ai ke pekia he kolosi. Koeʻuhi ko ʻene tokanga mai kia koe mo au. ʻĒmeni. Naʻa ne fakamolemole, pea ko eni, pea ʻikai toe manatu ia. ʻIkai ke toe ʻalu ia toe vaku. ʻUfiʻufi. Mālie lahi. Tau hiki, tau hiki. Pulelulu. Making practical, making it practical. ʻAi ke moʻoni. ʻAi ke moʻoni ʻaupito, ʻaupito. Tēvita, fakatalanoa mai ange ki he mahuʻinga. ʻA Pulelulu eni, ʻa Pulelulu eni, ʻoio. Fakatalanoa mai ki he mahuʻinga ʻete lava fakamolemoleʻi ha taha, neongo pē ʻoku teʻeki ai ke nau kole fakamolemole mai nautolu. Mālō ʻaupito faifekau. Pea ko e ngaahi konga tohi ne ʻomi ke fai hono tokonia e fakakaukau ko eni. Kamata pē ʻa Luke vahe 23, pea mo e veesi 34, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea toki pehē ʻe Sīsū, ʻE Tamai, fakamolemoleʻi ʻa kinautolu, he ʻoku ʻikai te nau ʻilo ʻa ia ʻoku nau fai. Pea naʻa nau vahevahe ʻa hono ngaahi kofu ʻo talotalo. Ko e fakakaukau eni kuo ʻomi kiate au he ʻaho ko eni. Ko e ʻuluaki, kia Sīsū, ko e fakamolemole eni ʻoku tafaʻaki ʻe ua. ʻUluaki muʻomuʻa ʻa Sīsū ki heʻene Tamai. Pea hangē ko e fakatātā ko ē, ka tonu pē hoto vā mo e ʻOtua, ʻe tonu ki hē? Ki hoto kaungā fononga. Ko e foʻi fakatātā totonu ia ko hono feingaʻi ko ē ke practical ko ē pe ko hono ʻomai ke ʻai ke moʻoni mo ngāue e foʻi fakakaukau ko eni ko e fakamolemole. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻomi leva mo e ngaahi fakakaukau ko eni, ko e ongo potu tohi ka ʻoku na ʻomai pē fakakaukau tatau, Ka te u lau pē heʻeku tānaki fakalūkufua e fakakaukau ʻia Mātiu 5:44 ʻoku pehē hono fakalea. Ka ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ʻofa ki homou ngaahi fili, pea tāpuakiʻi kinautolu ʻoku kapeʻi ʻa kimoutolu, fai lelei kiate kinautolu ʻoku fehiʻa kiate kimoutolu, pea hūfia ʻa kinautolu ʻoku fai kovi mo fakatanga kiate kimoutolu. Sai, ko e foʻi konga eni ko ē ʻoku faingataʻa he practical, hono feingaʻi ke ngāue lelei. Ko e ʻuhinga ko e ʻū ʻotu lea ko eni ʻoku muimui mai ko ē ʻe tautolu, ko e ʻū lea ʻuluaki, ʻū lea ia ko ē ʻoku hangē ʻoku tau fie fanongo ko ē ki ai. Ē? ʻE tala mai pē kia tautolu ke tau ʻofa pea tāpuakiʻi, pea fai lelei, pea hūfia. Ko e ʻū konga ko ē ki mui, ko e ʻū konga ko ē ʻoku hangē ʻoku faingataʻa. Ē? Ke ʻofa ki ho ngaahi fili, tāpuakiʻi kinautolu ʻoku kapeʻi kimoutolu, pea fai lelei kia kinautolu ʻoku fehiʻa mai, hūfia kinautolu ʻoku fai kovi. Pea ka ʻoku hangē ko ē ʻoku faingataʻa ai ke tau feingaʻi ke ngāue ʻa e foʻi konga ko eni. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ʻomai ko ē kia tautolu heni ke tau sio ki he ngāue ko ē naʻe fai ʻe Siosefa heʻetau ngaahi talatalanoa mai pea mei muʻa. ʻOku ʻomi e fakakaukau ko eni kiate au. Ko e taimi lahi, ʻoku tau sio, manatuʻi ki he ʻuluaki sio ko ē ʻa Siosefa ki hono fanga tokoua, naʻa ne ʻiloʻi kinautolu ko hono fanga taʻokete. Naʻe ʻikai ke sio atu ia kia nautolu ko hono ngaahi fili. Naʻe ʻikai ke sio atu ia kia nautolu naʻa nau fehiʻa mai ki ai. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻomi mei ai e fakakaukau ko ē ʻoku tala mai kia tautolu, ka tonu pē hotau vā pea mo e ʻOtua. ʻE tonu pē hotau vā mo hotau kaungāʻapi. He ko e fakamolemole, ʻoku lava pē ʻo ʻomi kiate kitautolu ke ʻiloʻi, ʻosi mahino pē kiate kitautolu, ko e fakamolemole ia, ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ia tautolu. Ko e ʻOtua pē taha, te ne hanga ʻo fakaivia mo fakamālohiʻi kita. Ke lahi hake ʻete ʻofa heʻete ʻea. He faʻahinga loto ko ē ʻoku tau ʻi ai. Kae lava e meʻa ko e fakamolemole. Pea kapau leva ʻoku pehē, kiate au e fakakaukau. Kapau he ʻikai te ke lava koe ʻo maʻu e fakamolemole, te ke kei sio pē koe ko ho fili, te ke sio pē koe ia ai ko e kakai ʻoku nau kapeʻi koe, ke sio ki ai ko ho fehiʻa, mo e kakai ʻoku nau fai kovi kiate koe. Pea kapau leva ʻoku tonu hoʻo fakamolemole, ko e ʻai ko ē ke mahino ange ʻoku ngāue lelei. Te ke sio koe ki ai, kapau te tau liliu e lau ʻa e veesi. He anga ʻeku fakakaukau. Ke ʻoua te ke toe sio ko ho fili, ka ke lau ia ko ho fili, ka ke hanga fulihi ʻaki e foʻi lea ko ē ʻo e fāmili ko e tokoua. Ē? Ke ke sio au ki ai pea ke pehē. Ke ke ʻofa ki ho tokoua, tāpuakiʻi ho tokoua, fai lelei ki ho tokoua, pea hūfia ho tokoua. Ke hangē kapau kuo ke ʻai e tokotaha ko ia ke hoko ko e konga ʻoʻou, ko e ʻuhinga ʻe lava pē ia koeʻuhi ko e ngāue ʻa e ʻOtua he tonu ho vā pea mo e ʻOtua, pea te ke sio leva ki ai te ke maʻu e faʻahinga ongo. Hangē ko ia ne lave ki ai ʻe ʻEletā. Ka ko e meʻa ʻoku mahino kiate au heni. Kapau he ʻikai ke tonu hotau vā ʻo tautolu mo e ʻOtua, he ʻikai ke tau lava tautolu fakahoko lelei pe ngāue lelei ʻetau ngāue mo hotau kaungā fononga. Kae manatuʻi, ʻomai kia tautolu, ʻoku na fakatou tatau pē, kapau he ʻikai ke tonu hotau vā mo e ʻOtua, he ʻikai ke tonu hotau vā mo hotau kaungāʻapi. Kapau he ʻikai ke tonu hotau vā ko hotau kaungāʻapi, he ʻikai ke tonu hotau vā he ʻOtua. Ka kapau leva te tau sio ki he tanumaki ko ē naʻe fai mai mei he moʻui ʻa Siosefa, naʻe talu pē mei he kamataʻanga, ʻoku tala mai kapau ko e kupuʻi lea ʻoku angamaheni heʻetau ngāueʻaki he lau ko eni talanoa ʻo Siosefa. Tala mai, ʻe he ʻOtua, ʻe he ʻOtua, ʻe he ʻOtua, pea ʻoku nofo pē ʻa e fakakaukau ia ko ia he pōtalanoa ko eni, ko e ʻOtua pē ʻoku ne malava e meʻa kotoa pē. Kapau he ʻikai ke tau kau tautolu mo ia, ka he ʻikai ke ngāue lelei e fakamolemole ia ʻia tautolu. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā e tākiekina. Fakafiefia hono fakamahuʻingaʻi mai meʻa ko e fakamolemole. He ʻoku totonu ia ke ne lava tekeʻi. Ke ne ʻai ke moʻoni, ē? Ko tautolu foki ko e tau kei fakamatala, ē? Tau, ʻai ua mo ne lea, tau lea Tonga ʻoku pehē, ʻai ke tatau hotau ngutu mo hotau hā. Mo hotau tuhu, ē? Ko e fakamolemole, ē, ʻai ke tatau. Ē, taku laumālie. Fakatalanoa ē ki he tatau e fakamolemole pea mo e ʻofa. Sai. Mālō Faifekau. ʻA ia ko e, ʻi he tohi ko ia ʻa Ngāue, vahe 7, veesi 58 mo e ki he 60, ʻe toʻo mei ai e kiʻi fakakaukau ʻe tali ki he fehuʻi ko eni. ʻI he talanoa ko eni, ko e talanoa eni ko e hono Lī ko ia ʻa Sitīveni ki he tuʻa kolo, pea mo hono tolomakaʻi. Mai naʻe, ʻi hono lī ko ē ki tuʻa, pea fai hono tolomakaʻi, naʻa ne lotu, kole, ʻEiki, ke ke maʻu hoku laumālie. Pea aʻu hifo ko ē ki he veesi 60, talamai, naʻe tūʻulutui ʻa Sitīveni. Pea ne kalanga ʻaki ʻa e leʻo lahi ki he ʻEiki. ʻO ne kole, ʻEiki, ʻoua naʻa lau ʻa e angahala ni kiate kinautolu. ʻOua naʻa ke lau ʻa e angahala ni kiate kinautolu. Pea talamai naʻe lea pē ki heʻene mate. Naʻe lea pē ki heʻene mate. ʻA ia naʻe kole pē ʻe Sitīveni ʻa e fakamolemole ki he ʻEiki, fekauʻaki pea mo e kau tangata ni ʻo aʻu ki heʻene mate. Fekau naʻa nofo fakakaukau. Hā e ʻuhinga naʻa ne kei lava ai ʻo kātekina ʻa e faingataʻa ko ē. Hā naʻe lava ai ʻo kātekina ʻa e faingataʻa ko eni ke ne lava pē ʻo kole fakamolemole. Naʻe fakakaukau ko eni, naʻe tupu ia mei heʻene ʻofa. Naʻe tupu ia mei heʻene ʻofa. Mahino mai ia heni he tōʻonga moʻui ʻa Sitīveni, naʻe muʻomuʻa pē ʻa ʻene ʻofa ʻi heʻene fakamolemole. Pea ʻoku makatuʻunga e fakamolemole mei he ʻofa. He ko e taha ko ē ʻoku fakamolemole, faifekau, ko e taha ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa. He ko e ʻofa, ko e uho ia ʻo e Kalisitiane. Ko e uho ia ʻo e tangata, ko e fefine, lotu Kalisitiane, ko e ʻofa. Tau foki pē ki he kolosi ko e tau haoʻanga pē. Kole ʻAlo, kole ʻa e Fakamoʻui, ʻe Tamai, Tamai, fakamolemoleʻi kinautolu, ʻoku ʻikai te nau ʻilo ʻa ʻenau meʻa ko ia ʻoku fai. Naʻe ʻi ai e punake, naʻa ne pehē, lolotonga ʻene tautau he kolosi, naʻa ne fakakaukau mai kia koe pea mo au. Ko ʻene ʻofa ia. Lolotonga ʻene nofo he kolosi, naʻa ne kei fakakaukau mai pē kia koe mo au. Pea nofo ai he kolosi mo hono faingataʻa, ke fai ai hotau fakamolemole. Mālō faifekau. Mālie ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Mo langa e foʻi fakakaukau ʻo pehē ni. Tā ko ē ko e tatau ʻa e ʻofa mo e fakamolemole he fakakaukau. Ko e ʻofa, ko e faʻahinga mālohi pe ko e ongo ʻoku ne hanga ʻo tekeʻi. Make it practical. Pea ko ʻene practical ko e ʻofa, ʻoku malava e fakamolemole. Naʻe lave mai ʻa Tēvita ʻanenai pea ʻoku mālie ʻaupito Tēvita fakakaukau ko ia. So ko e ʻofa ko hoʻo ongoʻi pe ko e faʻahinga ongo ʻoku ke maʻu ki ho fili. Ko e fakamolemole eni. Kuo hoko hoʻo ʻofa ki ho fili, ke ne hanga tekeʻi practical. ʻOku ʻikai toe fili ho fili, kae tokoua. Fāmili. Mālie lahi, mālie lahi. Tasmania. ʻOku ke hanga ʻo ʻomai e mahuʻinga ʻaupito e tatau e ʻofa pea mo e fakamolemole. Ka neʻineʻi ke tala mai ʻe Sīsū ia. Kapau ʻoku tala mai ʻe ha taha ʻoku ʻofa ki he ʻOtua kae fehiʻa ki hono tokoua, ko e hā ia? Ko e fuʻu loi ia. Kau fanongo. ʻAi e ʻofa ke practical. ʻO fēfē? ʻO fakamolemole. Ko e practical eni ʻa e ʻofa naʻe ʻasi ʻe Siosefa. Naʻa ne fakatolonga e moʻui ʻa hono fāmili kātoa. Tamai mo honau fanga toka taʻokete. Mālie, ʻa fakaʻosi. ʻIloʻi e mālōlō hili ʻa e fakamolemole. Finding rest after forgiveness. ʻEletā, Tēvita Maʻu. Talanoa mai ange ki he hohaʻa ʻa e fanga taʻokete ʻo Siosefa, pea ko e hā e meʻa ʻoku ne tala mai felāveʻi mo kinautolu. Mālō ʻaupito, Faifekau. Tau aʻu mai ki he vahe fakaʻosi, Sēnesi 50, pea mei he veesi 15 ki hono 21. Ko e hili ange ʻenau nofo, pea mālōlō atu e tamai, pea ko e hohaʻa tuʻu ʻa e fanga taʻokete, naʻa ʻohovale kuo liliu ʻa e ʻofa ʻa Siosefa ʻia nautolu. Koeʻuhi, pe naʻe ʻofa pē koā ʻa Siosefa ko e ʻuhinga ko ʻenau tangataʻeiki. Ka ʻi he Fanongo atu ko eni ʻa Siosefa ʻoku ki heʻenau talatalanoa. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻe toe feinga pē ʻa Siosefa, ʻoku mahuʻinga ia he ngaahi konga tohi ko eni. He ko ʻenau fakakaukau ia ʻe hanga ʻe Siosefa ʻo sāuni. He kuo mālōlō ʻenau tamai he faʻahinga tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai. Ka ʻoku mahuʻinga kiate au ʻa e fakakaukau ko eni, neongo kuo ʻosi kamata hono tākiekina hifo. Ka ʻoku mahuʻinga te u kamata pē he veesi 19. Ke tau sio ange ki he tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai. Veesi 19 ʻoku pehē, pea ne lea ange ʻa Siosefa kiate kinautolu, ʻOua te mou manavahē. Pea fakamuimānoa ʻaki e veesi 19 ʻa e fehuʻi ko eni. He ko e fetongi au ʻo e ʻOtua? ʻOku ou tui ko e foʻi, neongo ʻoku ngali ongo maʻamaʻa e kiʻi veesi, ka ko e fekau ai ʻoku mālohi ʻaupito. Pea ko e ʻuhinga ia faifekau ʻoku ou fakaʻamu ke u lave ki ai. He ko e ʻuhinga eni. Ko e hanga ʻe Siosefa ʻo talaange kia nautolu ke ʻoua te nau manavahē. He ʻoku ʻikai ke u fie toʻo ʻe au e tuʻunga ʻo e ʻOtua ke u fakamaau, pea u faitotongi. Mālie, mālie lahi. Ko e ʻuhinga ia e kiʻi fehuʻi ko ē, he pehē ʻe Siosefa, he ko e fetongi au ʻo e ʻOtua? Ko e ʻuhinga ʻoku hanga ʻe Siosefa ʻo talaange, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua ke fai fakamaau mo totongi. Pea ʻoku ou tui ko e taimi lahi, kapau te u ʻai ke toe mahino ange pea ʻai ke mālohi e fakakaukau ko eni. Ko e taimi ko ē ʻoku tau taʻefakamolemole ai pea tau feinga ke sāuni, ʻoku tau feinga ke tau toʻo e mafai ʻo e ʻOtua. Pe ʻoku tau fie ʻOtua. Mālie. He ko e fakamolemole, ko e meʻa ia, ko e meʻa ko ē ʻoku ʻomai ko e fakamaau, ko e faitotongi, ko e konga e kiʻi veesi ko eni ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ʻoku hanga ʻe Siosefa ʻo feinga e konga ko eni ke fakanonga ʻaki ʻa e faʻahinga tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai hono fanga tokoua ʻenau hohaʻa. Ko e meʻa naʻe hanga ʻe Siosefa ʻo laveʻi e konga ko eni. Pea ʻikai ke ngata ai. Hoko atu ʻa Siosefa he veesi 20, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Ka ko moutolu naʻa mou mahalo kovi kiate au, ka naʻe puleʻi ia ʻe he ʻOtua ke lelei. Koeʻuhi ke fakahoko ʻa ia ʻoku fai he ʻaho ni, ke fakahaofi ʻa e moʻui ʻa e kakai tokolahi. Ko e toki kamata eni ke tau sio ki he fakatātā lahi ko ē, ʻo e ʻuhinga ʻo e hala fononga naʻe fou mai ai ʻa Siosefa. Ke hanga ʻe he fakatātā ko eni ke feingaʻi ke mahino kia nautolu, pe ʻoku toe hanga he veesi ko eni ʻo huluʻi mai ke mahuʻinga mālie ange ʻetau veesi lauloto. Ke tau hanga fakatokangaʻi ange, ko e faʻahinga tuʻunga mo e meʻa ko ē naʻe fai ko ē he kau tangata pe ko hono fanga taʻokete kia Siosefa, hanga ʻe Siosefa ʻo talaange kia nautolu hangē pē ko e fakalea ko ē naʻa ke fai eni. Ko e pule ia ʻa e ʻOtua ke mou fakatau au. Pea kapau naʻe ʻikai ke mou fakatau mo fai kovi kiate au, heʻikai ke hoko e meʻa ko eni ʻoku hoko he ʻaho ni. Ka ʻoku hanga he ʻOtua ʻo puleʻi e meʻa ko ia ke lelei. Ko e foʻi meʻa ʻoku mahuʻinga kiate au, hanga he ʻOtua ʻo ngaohi ke lelei ʻa e foʻi tuʻunga ko ē taimi ʻe taha ʻoku tau fakakaukau ʻoku tau fai kovi. Ka ʻoku hanga pē he ʻOtua ia ʻo ngaohi e fai kovi ke lelei. Ē? ʻI he tuʻunga ko ē ʻoku ʻikai ke mahino kia tautolu, ʻoku kei aoniu pē ʻOtua ia, pea pule pē ia. Hangē ko e fakatātā ko ē mei he veesi 19, ke ʻosi fokotuʻutuʻu pē ʻe Siosefa ke mahino ko hono fanga taʻokete. Ko e ʻOtua ko ia ʻoku pule he meʻa kotoa pē. Pea ko ia naʻa ne fai e ʻū fokotuʻutuʻu ko eni ke tau aʻu mai ki he ʻaho ni. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate au he foʻi, ʻikai ke ngata pē ai, kapau te tau sio ki he faʻahinga nonga ʻo e moʻui ʻa Siosefa, naʻe toe hoko atu ʻa Siosefa he veesi 21 ʻo ne talaange kia nautolu, pea ko eni, ʻoua naʻa mou manavahē, he te u tauhi ʻa kimoutolu mo hoʻomou tamaiki, pea naʻa ne fakafiemālieʻi ʻa kinautolu ʻo lea ʻofa kiate kinautolu. ʻE faifekau, mo e ʻeletā, mo e kau fanongo. Ko e fakamolemole eni kuo tau aʻu ʻo sio ki ai. Pea mahino kiate kitautolu e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Ka ko e konga ko ē naʻe fai ʻe Siosefa, ʻikai ke ngata pē ʻene fakamolemole. Naʻe toe hoko atu ia. Ē? Toe hoko atu ia mei heʻene fakamolemole, pea ne hanga ʻo fakapapauʻi ange kia nautolu ʻa e fakamolemole ko eni. Ke ʻoua te nau mamahi he te u hā. Te u toe hoko atu pē au hono tauhi kimoutolu. Pea ʻikai ko moutolu pē, te u toe tauhi mo hoʻomou fānau. Ē? Pea ʻikai ke ngata ai, ʻatu mo e fakanonga mo e fakafiemālie, ko e faʻahinga Tuʻunga eni ko ē ʻo e fakamolemole ʻoku fiemaʻu ia ke ʻatu ke fakapapauʻi ki he tokotaha ʻoku hala ia ke ne ongoʻi ʻoku ʻi ai e nonga mo e fiemālie hono fakapapauʻi ange ʻoku ʻi ai e fakamolemole, ko e fakamolemole ʻoku moʻoni. Pea ʻikai ʻa pē ke tau taki ki he kolosi, ko e fakamolemole ia ʻoku moʻoni. Pea neongo ai pē, ko e fakapapauʻi mai ia kiate kitautolu e fakamolemole ʻoku moʻoni, he naʻe ʻikai ke pehē ko e fakakaukauʻi maʻa e kakai pē tokosiʻi, ka ʻoku moʻoni, ʻoku hangē ʻoku lea mai kiate kitautolu he veesi 20. Ko e foʻi konga ia e fakatātā lahi. Ko e meʻa ko ē ʻoku fai he ʻaho ni, ko e fakahaofi e moʻui e kakai tokolahi. ʻIkai ke ngata ai, toe fakafoki kiate kitautolu hangē ko hoʻo lave ko ē kimuʻa Faifekau. Ko e konga eni hono fakatolonga ʻo e talaʻofa e fānau ʻa ʻIsileli. Pea ko eni naʻe fakahoko ʻo moʻoni ʻia Siosefa. Ka kia Sīsū ko ia naʻa ne hanga ʻo fakahoko e talaʻofa, he ko ʻIsileli fakalaumālie kitautolu he ʻaho ni. Mālō. Mālie ʻaupito. Mālō. ʻE Tēvita, ʻe tākiekina. ʻOku mahuʻinga ia hoʻo fakamamafaʻi mai fakakaukau manavasiʻi, tailiili e fanga taʻokete ʻo Siosefa kuo mate ʻenau tamai. Hangē kia nautolu naʻe makatuʻunga pē ʻofa ʻa Siosefa ʻia nautolu ko ʻenau tamai. Mahalo e taimi lahi, ʻoku pehē ni ʻetau nofo tailiili, he ʻoku fakafalala pē ʻetau fakakaukau ko hotau tauhi, koeʻuhi ko ha taha ʻoku tau falala ki ai. Fakapapauʻi mai ʻe Siosefa, ʻoku ʻikai ke ne fai ʻe ia ʻa hono fatongia ko e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ne toʻo ia e fatongia e ʻOtua. ʻOku ʻi ai pē fatongia e ʻOtua. Ko hotau fatongia ʻo tautolu, ko eni ʻoku tau nofo tailiili. ʻOku tau nofo ʻikai maʻu ha mālōlō. Ke toʻo ʻetau falala mei he tangata ʻo ʻai pē ki he ʻOtua. ʻĒmeni. He ko ia pē te tau maʻu ai e nonga. Mālie lahi, ʻe Tasmania. Fakakakato mai ʻa ʻetau lēsoni ko ē ki he ʻaho ni. ʻE fakakaukau mahuʻinga ko ena. Ke ʻomai kapau ʻamusia e talanoa ia ʻo Siosefa naʻe iku lelei, iku melie. Mahalo ko ʻetau talanoa ʻa tautolu ka ko e. Ka ke fakatalanoa mai ange ki he fakakaukau. Mālō ʻaupito Faifekau. ʻA ia ko e kiʻi potohi ʻoku toʻo mei ai e tali ki he fakakaukau ko eni. ʻI he tohi ko ia Fakahā, vahe 21, veesi 4 ki he 7. Fakahā vahe 21, veesi 4 ki he 7. Ko e taha ena e konga e fakamatala ko ia ʻa Sione, fekauʻaki pea mo e kolo māʻoniʻoni. ʻA e konga ko eni. Pea ʻoku pehē ʻe Sione, ko e kolo ko eni, ko e kolo ʻe mālōlō ai e kau ikuna. Pea ko e talanoa ko Siosefa, ʻa ia naʻa ke lave mai ki ai, ko e talanoa ia naʻe iku lelei. Pea ko e talanoa ko ē ʻoku iku lelei, ko e talanoa ia ʻo e ikuna. ʻA ia ko e kakai eni, ʻoku talanoa mai ʻa Sione, te nau ʻi ai. Tau lave ki he talanoa ko ē ʻa Siosefa Faifekau, ʻetau haʻu mei he kamata. ʻA eni ko ē ʻoku tau talanoa ai ki he fakamolemole. Ha meʻa naʻe tau loto ai, ha meʻa naʻe tau pehē ai, naʻe fai fakamolemole ʻa Siosefa. ʻO tau ʻa naʻe lī ia ki he luo. Pea tukuakiʻi koviʻi ia, ʻo ʻave ki pilīsone. Kātoa e ʻū meʻa ni, naʻe kei fai pē ʻe Siosefa e fakamolemole. Ka naʻe aʻu hifo ko ē ki he veesi ʻoku ʻomai, tala mai, ʻi he kolo ko ia, ʻe toki holoholo ai ʻe he ʻOtua ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. Pea ʻikai ke ʻi ai ha mate ai, ʻikai ke ʻi ai ha ongosia, ʻikai ke ʻi ai ha tangi, ʻikai ke ʻi ai ha mamahi. He kuo mole atu ʻa e ngaahi meʻa muʻa. ʻA ia ʻe Faifekau, ko e fakamolemole, ko e meʻa ʻoku faingofua. Ko e meʻa ia ʻoku faingataʻa. Naʻe hangē ko e meʻa pē naʻa tau lave ki ai he lēsoni. Naʻe ʻi ai pē faingamālie ia ʻa Siosefa ke fakafekiki. Ke ne aleaʻi ʻene totonu mo ʻene moʻoni. Ka naʻe moʻui pē ʻa Siosefa fakatōkilalo, pea ke ne kei fai pē ʻe ia ʻa e ngāue ko ʻene hanga ʻo fakamolemoleʻi ʻa kinautolu. He ko e kolo ko ē ʻoku fai ai e mālōlō, ʻe toki fai ai hono holoholo hotau ngaahi loʻimata. ʻA e ngaahi meʻa naʻa tau faingataʻaʻia ai. ʻI he aʻu foki ki he veesi 7, ko ia ʻe ikuna, ʻe maʻu ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, pea te u hoko ko hono ʻOtua, pea ʻe hoko ia ko hoku foha. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai Faifekau. Ko e fakamolemole, faingofua ʻetau talanoa. Ka ʻoku ʻi ai e taimi niʻihi ko e meʻa ʻoku faingataʻa. ʻOku tau faingataʻaʻia ai. ʻE hangē te tau tō lalo, ʻe hangē te tau hanga ngali ʻasi hala. Ka ʻoku hanga heni ʻe he lēsoni ʻo ʻomai kia kitautolu ʻa e fakalototoʻa kia kitautolu. Ko e kolo ko ia, ko e kolo ia ʻe toki fai ai hono holoholoʻi hotau ngaahi loʻimata. Pea heʻikai ke toe ʻi ai ha ongosia ia he kolo ko ia. ʻE hanga he ʻEiki ai ʻo fakatonu kitautolu, ʻo ʻomai e mālōlō, pea mo e fakamolemole kia kitautolu ʻi he kolo ko ia. Mālō Faifekau. Mālie ʻaupito ʻEletā he tākiekina. ʻOku ʻi ai ʻetau taimi, kimuʻa ke fai e tasi ʻetau lotu tuku, fakakaukau mālie mo fakaʻofoʻofa kuo mou ʻomai he lēsoni ʻo e uike ni. ʻOku ou fie ʻatu pē fakakaukau ko eni ki he kau fanongo hano tākiekina kitautolu. Telia naʻa mole ʻetau ʻamanaki. He kuo hoko moʻoni ko e rest, relationship and healing. Pe ko e fiemālie ʻa e mālōlō, vā, pe ko e tauhi vā, pea mo e fakamoʻui. Ke tau aʻusia e tuʻunga ko ē, manatuʻi eni. ʻOku maʻu ia ʻe he kakai ʻoku nau lava ʻo fakahā ʻa ʻenau ʻofa ʻi heʻenau fakamolemole. Kiʻi tesitesiʻi ia. Tesitesiʻi ia. Tesitesiʻi ke moʻoni hoʻo ʻofa ʻaki haʻo fakamolemole. Naʻe lave ʻa Tēvita ʻanenai he fakakaukau ko eni. ʻOku malava pē ʻe he ʻOtua ia ke ne ʻai e fehālaaki ke lelei. Ko hono fakatau ko ē ʻa Siosefa, naʻe inu melie e fanga tokoua ʻa Siosefa. ʻA ia ko ē naʻa nau fai e kovi. Ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau moʻui he ʻaho ni kau fanongo? Manatuʻi eni. ʻOku malava ʻe he ʻOtua ke ne ʻai e tuʻunga ko ia kapau ʻoku ke fakakaukau ʻoku ʻikai ke sai. Toʻo hoʻo fakamamafa mei he tangata. Ka ke hanga ʻo fakatatau e ʻofa ke ne tekeʻi ki tuʻa ʻa e fakamolemole. He ko hotau tuʻamelie, te ne holoholo hotau loʻimata he ʻapi kuo ne teu maʻatautolu he ikuʻanga e fononga. Tasimenia, fakaʻosi mai haʻatau lotu. Mālō. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Mau fakamālō mo fakafetaʻi kiate koe ʻi he faingamālie kuo ke hanga ʻo fakatātā mai kimautolu ke mau ako ki hoʻo folofola. Ke ʻafioʻi pē ko e kau tōnounou pē kimautolu ʻe Tamai. Ka ʻi heʻemau okooko e fakakaukau he ʻaho ko eni, ka ko homau ngataʻanga ia, tuku muʻa ke ke fai hono fakakakato. Ke hili ange ʻemau ako ʻa hoʻo folofola he ʻaho ko eni, ʻoku malava ke mau fakafoʻou ʻa e ngaahi vā, ka mau maʻu ʻa e nonga mo e fiemālie, ka mau lava e fakamolemole. ʻO hangē ko e ngaahi akonaki ʻoku mau fai. Ke hulu pea māʻolunga e ʻofa ʻiate kimautolu, ke mau hanga ʻo tali ʻa e Tamai. Pea ke hoko ia foʻou, fakafoʻou ʻa e fāmili kuo maumau, ʻi he fāmili kuo mau ako ki ai. Pea ke hoko ia moʻoni kiate kimautolu. Fakauloto ange Tamai e lotu ʻohake, faitāpuekina e kau, ʻa e faifekau kae ʻumaʻā ʻeletā, pehē kiate kinautolu ʻoku nau fanongo mai he ope ki he lēsoni ʻoku mau kau fakataha ai. ʻIa Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, kei puke pē faingamālie ke ʻoatu pē fakamālō loto hounga moʻoni kiate kimoutolu ʻoku angamaheni he toutou meʻa mai ki heʻetau ako lēsoni. ʻA e fakaafe mavahe, mou toe meʻa mai pē he taimi tatau he uike kahaʻu, pea mo ʻetau aʻusia e ako folofola he lēsoni hono valu. Ongo ʻeletā, fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito atu heʻetau kau fakataha, ka toe fai ha fakatangi atu ʻamui, pea mo ʻio mai pē ke hoko atu hono. Kole atu ke ʻoua naʻa ngalo hoʻomou ngaahi lotu, ʻa kinautolu ʻoku fokoutua he ngaahi mahaki fakaʻauha ʻo e maama ko eni, ke kau ia heʻetau ngaahi lotu fakafāmili, he ʻoku fai fakamoʻui ʻa e ʻEiki ʻo fakatatau pea mo ʻene tataki. Tuʻa ʻofa atu, mālō ʻaupito, tau toki felongoaki. Mālō. Mālō.